Teˇ g'aˇ le le awˬ pon ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ, July ha pa 31 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, lawˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 ma, ka nehˉ 1 te leh 3. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 14, ka nehˉ 1 te leh 3. Nawˬ ve nyi ma taˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ-oꞈ. Ngaˬ htaꞈ htawˇ yonˍ-oꞈ. Ngaˬ Awˬ pa ve yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e k'o, maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hto taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ k'oꞈ-e leh nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu tuˬ yoˬ. Ngaˬ k'oꞈ-e leh nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu taˉ peuˬ ve k'o, ngaˬ ve chehˇ kuiˬ lo nawˬ hui htawˇ g'a chehˇ tuˬ, ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ leh nawˬ hui htaꞈ shiˍ k'oꞈ-e tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ca shiˍ laˇ leh chiˇ taˆ-e laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, rapture tehꞈ k'oˆ ve, chiˇ taˆ-e laˇ ve htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ taˍ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Rapture tehꞈ k'oˆ ve, chi shawnˍ chi chiˇ taˆ-e ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi, Latin hkawˇ, rapture, g'awˬ ve, g'awˬ yuˬ ve, maˇ heˆ k'o awˬ na lo g'awˬ taˆ-e ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Heˍlaˍsaˆ hkawˇ kaꞈ hapazo tehꞈ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ g'awˬ tawˆ laˇ tuˬ yoˬ, shiˍ tawˆ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 4, ka nehˉ 13 tehꞈ 18, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 15, ka nehˉ 50 tehꞈ 54 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ-e laˇ ve, chi shawnˍ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ chiˇ yuˬ laˇ ve rapture k'oˆ ve tawˇ hkawˇ leh, second coming nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve k'oˆ ve chi maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ-e laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ la ve, ca chiˇ la ve k'oˆ ve chi, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ haꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ heˆ k'o yawˇ haꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'awˬ tawˆ ve maˇ heˆ k'o sho hk'awꞈ ve naˉ, oˇ tuꞈ hkanˍ jaˇ awˬ lawn maˇ hpehꞈ-o k'oˆ leh awˬ yuˬ tawˆ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ a shu awˉ lawˉ hpehꞈ la tuˬ le. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˉ lawˉ hpehꞈ la tuˬ ve ceˇ. K'o k'o, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˍ tuˉ raˆ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve tuꞈ ve hkanˍ htaꞈ g'a hkanˍ leh suh ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ hui htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ shiˍ taˆ-e tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ to peuˬ kaꞈ mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceh k'awꞈ pa k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 15:52 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 24, 40, 41 awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, kanˉ te chehˇ kuiˬ lo te leh teˇ pawˆ tiˉ chiˇ taˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Tawˇ paˉ teˇ k'o ngaˬ cawˬ kaˬ lo bon maˍ chehˇ ve yoˬ. Chiˇ taˆ laˇ ve gaˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ cawˬ kaˬ lo ceh, veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ k'ehˆ baˬ leh, veuꞈ k'aˇ ceh ceh leh awˬ to leh, G'uiˬsha mvuhˇ hpe lo chiˇ taˆ-e ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ ha hk'aw nyi k'o, ngaˬ hui lehˉ g'a lehˉ g'a te maˍ laˇ chehˇ ve g'a mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mvuhˇ naw ma awˬ kaˍ lo hpuˇ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 4, 17 awˬ hk'aw lo peuˬ htaˇ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ 14, 1 leh 3 hk'awꞈ nyi htaˇ, yawˇ geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ yawˇ ca k'awꞈ shiˍ la tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve lehˬ hk'aˬ htaˆ le. Chi teˇ hkui kaꞈ hpehꞈ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ gu peuˬ ve awˬ yanˇ teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ g'a ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ taˆ-e laˇ tuˬ ve, chi shawnˍ chehˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve teˇ k'o awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ 24, 1 te 31 awˬ hk'aw lo nyi, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 24, 41, 42, 44 leh 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ 5, 4 leh 10 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ yanˇ oˇ ve chaw chaw hk'awˇ laˬ ve hk'e le hpehꞈ tuˬ ceˇ. Hk'aˬ teˇ yanˇ gaˬ la tuˬ ve maˇ shiˍ, chaw hk'awˇ k'oˆ ve chaw hk'aˬ htaˇ hk'aˬ teˇ yanˇ maˇ chaw hk'awˇ laˬ ve hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 25:13 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chi pa taw leh, hk'a dehꞈ law-a taꞈ, hk'a dehꞈ shaw-a taꞈ k'oˆ ve, Luˉkaꞈ liꞈ 12, 40 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, hk'a dehꞈ law-a taꞈ, hk'a dehꞈ shaw-a taꞈ tehꞈ k'oˆ ve, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5, 25 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi daꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ taˆ laˇ ve, chiˇ taˆ-e laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, chi miˬguiˬ hk'oˆ tuꞈ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ k'ai tuˬ ve chiˇ taˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, Ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a gu g'a hehˉ taˍ tuˬ ve loˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ pon le? G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui laꞈ shawnˍ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo laꞈ shawnˍ k'awꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 3 suhˍ leh 15 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ teh taˍ ve lehˬ, haˉ pui shiˍ lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'oˆ hpu shi shehˉ yuˬ leh te ve chaw lehˬ yeˬ k'ai tuˬ yoˬ. Suhˆ zuhˆ vaˇ teˇ hpaˍ yuˬ leh jeꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ miˍ awˬ hk'aw lo keu lawˬ laˇ k'o luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ lawˇ nyi tuˬ yoˬ, k'awꞈ chaˬ nyi tuˬ yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo oˇ hk'e te chaˬ nyi peuˬ k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ meuꞈ keu shiˍ hk'a shuˍ awˬ g'euˆ ba tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˍ uˉ tcuhˍ ngaˇ maˬ ngaˬ hui g'a hk'awˆ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ 1:12 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, co tiꞈ ha tiꞈ shiˍ uˉ tcuhˍ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ 5:2 leh 4 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, maˇ nawˬ k'ai puiˉ ve shiˍ uˉ tcuhˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ 4:8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, hteˇ ve cawˇ ve shiˍ uˉ tcuhˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 2:19 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, shu ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ leh g'a tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve shiˍ uˉ tcuhˍ yoˬ. Shu ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ te ve pa taw, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve shiˍ uˉ tcuhˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 9, ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, maˇ luˬ k'ai puiˉ ve, maˇ nawˬ k'ai puiˉ ve shiˍ uˉ tcuhˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˍ uˉ tcuhˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ-e ve htaꞈ g'a hkanˍ leh ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ nyi leh ngaˬ hui htaꞈ jehˬ, ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ leh daꞈ maˇ daꞈ ve aˬ miˍ hk'aw keu lawˇ-a nyi leh hteˇ ve cawˇ ve meuꞈ keu shiˍ hk'a shuˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ g'a tuˬ ve shiˍ uˉ tcuhˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi teˇ hkui teˇ yanˇ miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ hpehꞈ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve pa taw, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, naˬ ve gawˬ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ caˆ, G'uiˬsha geh tawˇ law chehˇ. Ngaˬ hui awˬ pon awˬ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'oꞈ e laˇ tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ laˇ tuˬ ve, chi shaw laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chiˇ k'oꞈ e laˇ tuˬ, rapture te laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hkui ngaˬ hui maˇ gaˬ sheˍ ve pa taw, ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu taˍ heh taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve aˬ, dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to pui ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ laˇ tuˬ ve, chi shaw ceˇ k'o rapture ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ e laˇ tuˬ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to pui hpehꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui suh leh k'awꞈ teꞈ tu la tcuh shehˍ hpaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ la leh chiˇ taˆ e laˇ tuˬ ve pa taw, choˬ kaˬ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve taˇ cawˬ piˇ. Nuˇ kaˬ lo hk'aˬ hk'e te taˆ e tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te gaˬ e tuˬ ve hehˉ k'oˆ ve kaꞈ taˇ dawˇ haˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to pui ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ la tuˬ ve, chi ve htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ a veuˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve, laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve k'o, ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ sha g'a leh, haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai g'a ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui paw la ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve, hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve, shoꞈ shaꞈ ve, peuˬ taˆ ve, laiˉ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca shiˍ la tuˬ ve dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ piˇ taˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui g'a naˬ gawˬ kaꞈ, g'a tuꞈ hkanˍ kaꞈ, g'a hpehꞈ bawˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ haˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ shiˍ la tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui law chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ yeˬ gaˇ yeˬ cawˬ hpehꞈ tuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca shiˍ laˇ htaˇ ngaˬ hui k'ai g'a hpehꞈ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu hehˇ taˍ ve chaw, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui te toˇ te laˬ ve, guiˇ toˇ ve, k'ai ve laˬ ve, kanˉ te ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Covid 19 ve naˬ beuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ na-e la tcuh laˇ leh, awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ awˬ pon g'a gu hehˇ tuˬ ve nawˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ shawˉ pawˍ awˬ pon hk'a dehꞈ gu hehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ nyi hkawꞈ nyi teˇ nyi a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te ve hk'a shuˍ shuˍ, shinˉ nyi awˬ pon ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu hehˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma teˇ shiˍ le htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui ha pa suhˍ maˬ teˇ maˬ ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ peuˬ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ha pa hiˉ maˬ teˇ maˬ ve teˇ nyi hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ-e g'a tuˬ pon, nawˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ k'o ngaˬ hui teꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ k'o ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw nawˬ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh, haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ gaˬ la piˇ-oˆ.